आं महोदय, सीता महोदय वक्तुम् इच्छति वा? आम्। भवती एव करोतु। सर्वे म्यूट् मध्ये तिष्ठन्तु। वयं प्रार्थना कुर्मः। वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटिः समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णुः गुरुदेवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। एकः अन्या प्रार्थना अस्ति, अहं करिष्यामि, अत्र नास्ति। ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। सर्वेषां पुनः पुनः स्वागतम्। अहं चिन्तयामि पठनं कथं प्रचलति? सम्यक्। सीता सम्यक् सम्यक् प्रचलति। अस्तु, हरिप्रिया महोदय। भवत्याः पठनं कथं चलति? सा नास्ति। अस्तु, ईश्वरन् महोदय सम्यक् अस्ति? Yeah, I'm spending lot of time revising the earlier classes, but remembering the the word, the meanings of such words or the pictures is बहु आवश्यकम्। but I'm not losing confidence. I'll keep repeating. Don't lose the confidence. Whosoever starts beginning Sanskrita Bhasha, they think that it is difficult. No, it needs little patience and devotion, and it's a Deva Bhasha. So you have to devote some time. You have to devote your manasa so that you worship it. You do worshipping every day when you do Sanskrit Shlokana Pathanam kurvantu sarve. Tat samaye sarve pujam iti kurvanti iti aham manye. So it's like I will do more work. I'll spend more time also. Astu. Samyak chinta nastu. शनै आगच्छति। सो आनंद महोदय उक्तवान् कथं चलति? सम्यक् चलति न? सम्यक्। अस्तु, अनंत महोदय अस्ति वा अद्य? इदानीम् अहं दृष्टवती। आम् महोदय। कथं चलति? सम्यक् अस्ति न? सम्यक्। अच्छा। गृहकार्य विषये किंचित अथवा पाठ विषये किमपि समस्या अस्ति, प्रश्नाः सन्ति, अवश्य पृच्छन्तु सर्वे। अस्तु। सो मम भाषा सम्यक् अवगच्छन्ति सर्वे? भाषा कृते किमपि समस्या नास्ति न? न महोदय। अस्तु, उत्तमम्। सो इदानीम् अद्य वयं किं पठामः? किञ्चित् प्रश्नवाचकाः शब्दाः पठामः अद्य। सर्वे स्मरन्ति? सा एषा, सः एषः, सर्वे स्मरन्ति?
इति अहं चिन्तयामि। सा एषा, सा दूरे, एषा समीपे, अथवा पुल्लिंगे सः दूरे, एषः समीपे। सो विगतकक्षायां भवन्तः सर्वे नपुंसकलिङ्गः पठितवन्तः वा? न पठितवन्तः? मङ्गलवासरे किमपि कक्षा आसीत् न? No, there was Tuesday no, there was no class. Okay, so नपुंसकलिङ्गशब्दाः I think न पठितवन्तः। क्लेशः नास्ति, वयं सर्वे शनैः शनैः गच्छामः, सर्वे सर्वान् विषयान् सुलभः अस्ति। अस्तु, सो प्रथमः आज today's the topic is प्रश्नवाचकाः। प्रश्नवाचकाः इत्युक्ते interrogative words. How do we ask questions when we have to ask something? Because this language we are learning, so we have to grow it bit by bit. So today's topic is how to ask questions. So very simple 2-3 words I am giving here. So with the help of these words, we will come to know how to ask questions. So first is, this is the topic of the day. कः। सर्वे मम सङ्गणकं सम्यक् दृश्यते वा? स्क्रीन् सम्यक् दृश्यते न? आं महोदय। आं महोदय। आं महोदय। फॉन्ट साइज सम्यक् अस्ति? फॉन्ट साइज किमपि क्लेशः नास्ति न? अस्तु, अस्तु। कः, का, किं। कः इत्युक्ते पुल्लिङ्गे, का स्त्रीलिङ्गे, किं नपुंसकलिङ्गे। These 3 प्रश्नवाचकाः। कः पुल्लिङ्गे, का स्त्रीलिङ्ग, किम् इति नपुंसकलिङ्गे। So if we have to ask question to something which is pullinga shabdah asti, katham pritchamah? Kah, sah, kah, अथवा स्त्रीलिंगे सा का, अथवा नपुंसकलिंगे कथं पृच्छामः? किम् एतत् अथवा तत् किम्। अस्तु, अग्रे गच्छामः। इदानीम् एकः स्वर्णकारः दृश्यते। स्वर्णकारः, everyone knows, goldsmith. Okay, so कथं पृच्छामः? प्रश्नः पृच्छामः। Today the class is प्रश्नाः सन्ति। एषः कः, एषः कः, समीपे अस्ति। इदानीम् इंगित, इदानीं पॉइंटर अस्ति, तो पॉइंटर समीपे स्वर्णकारः अस्ति, अतः एषः कः। उत्तरं किं कथं ददामि? एषः स्वर्णकारः, एषः स्वर्णकारः। प्रश्न एषः कः, उत्तर एषः स्वर्णकारः। अगे नेक्स्ट चित्रे किम् अस्ति? सः लौहकारः, ब्लैक्स्मिथ। अवगतं? ब्लैक्स्मिथ अस्ति। सः कः? सः लौहकारः। किमर्थं सः, किमर्थं एषः अस्ति? अत्र एषः, अत्र सः। किमर्थं? कः भेदः? एषः इत्युक्ते समीपे अस्ति, सः इत्युक्ते किंचित दूरे अस्ति, अतः सः कः एंड एषः कः। सो इदानीं कः अस्ति? इदानीम् एकः मालाकारः अस्ति। मालाकारः इत्युक्ते पुष्पाणि योजयित्वा मालां गुम्फति। मालां गुम्फति मीन्स पुष्पाणि योजयित्वा,
he collects flowers and makes a garland. So garland maker is known as Malakarah. Okay, Lohakarah, blacksmith, Malakarah, doing something with the mala, doing with iron things. And अत्र कः अस्ति, सः कः, सः एकः कुम्भकारः अस्ति. कुम्भकारः इत्युक्ते any guess? Copy ऊह्य. pot maker. Potter. Pot maker. Yeah, potter. मृत्तिकायाः भाण्डानि कुर्वन्ति. ते कुम्भकाराः. अस्तु. अग्रे किम् अस्ति? एषः कः. These all are making your vocabulary rich. So you have to note down in your notebook separately, so that you don't have to switch on the slides and then you have to note down every time. This will be a difficult thing for you to grow your vocabulary. Here, note down in a notebook at one place all the pullinga, all the strilinga, the pusakalinga. So एषः कः, एषः रजकः. रजकः इत्युक्ते washerman. रजकः. सः कः, सः तक्षकः. तक्षकः इत्युक्ते he does the carpenter work. अस्तु. सः कः, it's a very difficult name, very different name, rather not difficult. क्लिष्टः नास्ति, परन्तु भिन्नः अस्ति. सः कः, सः तक्षकः, carpenter. इदानीं here सः एषः कः, एषः policeman अथवा आरक्षकः. Policeman, what is his karma? रक्षणं. तस्य कर्मः रक्षणम् इति अस्ति. अतः एषः आरक्षकः, रक्षकः. परंतु पूर्ण complete name for him is आरक्षकः. सः कः, guess करोतु, copy guess करोतु. सः कः, unmute करोतु and guess करोतु. Army man. सैनिकः. सैनिकः. अस्य नाम सैनिकः अस्ति. नाम नास्ति, परन्तु अस्य सः सैनिकः अस्ति. अस्तु. अग्रे गच्छामि. इदानीम् एषः कः? एषः विदूषकः. आङ्ग्लभाषायां कथं वदामि? Jester. विदूषकः. Jester. Okay. Okay. Here कः, सः कः, सः उद्यानपालकः. यः पालनं करोति, पालनं पोषणं करोति, सः पालकः. यः पुरुषः उद्याने पालनं सस्यान पालनं पोषणं करोति, अतः उद्यानपालकः. अयं कः? एषः कः? एषः न्यायाधीशः. He is a judge. सः कः? सः अर्चकः. अर्चकः इत्युक्ते हस्ते घंटिका अस्ति, हस्ते पुस्तिका अस्ति, पत्रिका अस्ति, सः अर्चकः. एषः सः. तो ध्रुवा महोदय अस्ति वा अत्र? ध्रुवा महोदय. आं भगिनि. भवती आं महोदय. हाँ, भगिनी एव सम्यक् अस्ति. अन्म्यूट्. why, किमर्थम् एषः, किमर्थं सः, भवती जानाति वा? आं भगिनि. एषः समीपे अस्ति, न्यायाधीश समीपे अस्ति, अर्चकः दूरे अस्ति चेत् सः.
अस्तु, सम्यक् सम्यक्, बहु सम्यक्, बहु सम्यक्। धन्यवादः। अस्तु, इदानीं एषः कः? कः वदति? अनन्तमहोदय योजयित्वा न, सः कुत्र अस्ति? अनन्तमहोदय, एषः नर्तकः। एषः नर्तकः। अत्र अत्र सः गायकः। सः गायकः। उत्तमम्। अत्र उत्तरः नास्ति, उत्तरं दातुम् अहम् इच्छामि। उत्तरः कः? एषः कः? एषः नर्तकः। सः कः? सः गायकः। अस्मिन् चित्रे कः? सौचिकः। एषः कः? एषः एषः सौचिकः। सौचिकः किं करोति? सः किं करोति? वस्त्राणि सीव्यति। सः सौचिकः। एषः सौचिकः। सः कः? सः कुम्भकारः। सः कुम्भकारः। इदानीं एषः कः? एषः कः वदति? सीता महोदय, एषः कः? एषः धीवरः। एषः धीवरः। धीवरः किं करोति? किमपि जानाति? फिशर्मैन। फिशर्मैन। वेरी सम्यक्, बहु सम्यक्। सः कः? भवती एव वदतु। सः कः? व्याधः। व्याधः। एकः हंटर। व्याधः। व्याधः। एषः कः? स्टीरिंग हस्ते अस्ति। चालकः। एषः चालकः। उत्तमः। सः कः? पद्मा महोदय, पद्मा महोदय भवती अस्ति वा? Hello, can you hear me? अस्तु। सः पत्रवाहकः, postman. पोस्टमैन। इदानीं एतत् चित्रं दृष्ट्वा वदतु पद्मा महोदय, एषा का? एषा भृत्या। भृत्या। भृत्या इत्युक्ते किं? भवती जानाति वा? भृत्या नहीं। housemates, they come to help us, na? House helps. भृत्या। भृत्यः। भृत्या। तो कर्मकरी अपि वक्तुं शक्यते, कर्मकरी अपि वक्तुं शक्यते। पुरुषः अस्ति तर्हि भृत्यः, सः और अथवा एषः भृत्यः अस्ति, कर्मकरः अस्ति। सा का? सा शिक्षिका। सा शिक्षिका। ब्लैकबोर्ड सम्यक् नास्ति, परन्तु अस्ति अत्र पृष्ठभागे, तस्याः पृष्ठभागे एकः टीचर। टीचर। तस्याः पृष्ठभागे श्यामफलकः। ब्लैकबोर्ड इत्युक्ते श्यामफलकः, परन्तु सम्यक् न दृश्यते। चित्रं सम्यक् नास्ति, चिन्ता नास्ति। इदानीं कः न उक्तवान्? सर्वे, everybody got a chance. Who did not speak, please come up, unmute and say. Who did not get a chance? I didn't get it. ईश्वरन् महोदय। Yeah. सो भवान् पठतु। एषा का? एषा कः? एषा का? एषा वैद्या।
वैद्या वैद्य इत्युक्ते Doctor. चिकित्सिका अथवा चिकित्सकः वैद्या इदानीं वेदश्री अपि आगतवती स्वागतं वेदश्री सा का ईश्वरन् महोदय सा का सा लेखिकाः सा लेखिका भवान् वदतु कथम् एषा कथं सा द्वयोः मध्ये भेदः कः भवान् वदतु एषा means is nearby. Sa means at a distance. Very nice. सम्यक् अस्तु वेदश्री भवती पठति वा पठतु एकक्षणम् अमरनाथ महोदय भवान् अनम्यूट् करोतु अस्तु भवतः नाम अमरनाथ इति सम्यक् न मम उच्चारणं सम्यक् अस्ति अमरनाथ नाम अस्ति भवतः अमरनाथ उच्चारणं अमरनाथः अमरनाथ मीन्स् मम उच्चारणं करेक्ट् अस्ति न अमरनाथ अस्तु वदतु महोदय एषा का एषा मक्षिका एषा समीपे अस्ति सा का अत्र अस्मिन् चित्रे सा पिपीलिका एषा दूरे अस्ति सा दूरे अस्ति एषा न सा दूरे अस्ति सा दूरे अस्ति पिपीलिका इत्युक्ते भवान् जानाति वा एंट अस्तु एतदपि पठतु अमरनाथ महोदय एतदपि पठतु एषा स्थालिका एषा समीपे अस्ति सा का सा इदानीम् एतदपि पठतु एतदपि पठतु महोदय पठतु सा द्विचक्रिका सा बाइसिकल द्विचक्रिका उत्तमम् एकक्षणं वदतु महोदय किमपि वक्तुम् इच्छति वदतु सा दूरे अस्ति अस्तु एषा समीपे अस्ति अस्तु I'll come to you Shubhangi just 1 second Vedashri is waiting Vedashri पठतु एषा गृहिणी एषा गृहिणी सा किं करोति एषा किं करोति एषा पाकशालायाम् अस्ति भोजनं पाचनं करोति इदानीमपि पठतु
सा सन्यासिनी। अस्तु, उत्तमम्। एषा अपि एतत् चित्रमपि पठतु। वेदश्री पठतु एतत् चित्रमपि। एषा का? एषा पुत्री। एषा पुत्री। एंड सा का? सा जननी। सा जननी, सा माता। सा जननी द्वे अपि वक्तुं शक्यते। सा जननी, सा माता। अस्तु। वेदश्री भवती जानाति वा किमर्थम् एषा सा भेदः कः? एषा समीपे, सा दूरे। उत्तमम् उत्तमम्। एषा समीपे, सा दूरे। शुभांगी महोदय। आं महोदय। भवती पठतु। एषा सम्मार्जनी। प्रथमः प्रश्नः पठतु। प्रश्नः कः? एषा का? एषा सम्मार्जनी। सम्मार्जनी इत्युक्ते भवती अर्थः जानाति? ब्रूमस्टिक। ब्रूमस्टिक। दैट्स नाइस। सा का? सा द्रोणी। द्रोणी इत्युक्ते बकेट। द्रोणी। अस्तु। इदानीं एषा का? एषा का? एषा समदर्वी। समदर्वी। अस्तु। एषा सा का? सा कर्तरी। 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 सिजर्स। सम्यक्। कोऽपि स्मरति वा? समदर्वी. Similar to this, have you read anything else in previous class? Samadarvi, very close to it. Darvi. Darvi. Who said? Dhruva Mahoday, bhavati uktavati va? Darvi. Uttamam, bahuttamam. That is your vocabulary. You have to continuously go on adding, appending below it. So, sa, esha, samadarvi, the shape is different. This is samadarvi and that was darvi. Okay, kartari, astu. Who did not get a chance today at all? Everybody got a chance? Okay, Haripriya Mahoday, bhavati asti va? Astu. Vadatu. Etat pathatu. न श्रूयते महोदय। हरिप्रिया महोदय। हेलो। इदानीं श्रूयते। इदानीं श्रूयते। एषा का? एषा गायिका। सा उपचारिका। अस्तु, उपचारिका। उपचारिका इत्युक्ते कः? सा का? सा उपचारिका। So अर्थः कः? Upacharika is like is it a nurse or a helper? Nurse. Yeah. Okay. Yeah. Quite similar to this. Have you studied in previous classes one term quite close to this? Upacharika. Kopi smarati? Paricharika. Paricharika. Uttamam. Uttamam Amarnath Mahoday. Paricharika. अस्तु, परिचारिका वयं पठितवन्तः। इदानीं नवीनशब्दः अस्ति उपचारिका, नर्स्।
हरिप्रिया महोदय हाँ। एतत् पठतु। एषा का, एषा तुला. It's a balance. Balance. And सा here का, सा मधुमक्षिका. Honey bee. honey. उत्तमम् उत्तमम्। अस्तु, इदानीं नपुंसकलिङ्गशब्दाः आगच्छन्ति। Those Napunsakalinga words you have not studied because your class was not there. So just pay attention to these articles and these words. They are all Napunsakalingam. Etat and the questioning. How do we ask question when we see a Pullinga Shabdaha, that is Saha athva Eshaha. When we see a Striling Shabdaha, that time we ask Sa athva Esha. Now we are seeing all Napunsakalinga Shabdan. So Katham Vayam Pikshamaha. Etat Kim. Here the words are Tat and Etat. We are asking questions to Prashnavachakaha for Napunsakalinga Shabdaha. Te Tat Etat. Tat is Dure, Etat Samipe. Like Esha, Eshaha, Etat. So what is the commonality between the three? Eshaha, Esha, Etat. All Samipe. Tat, Eshaha, Tat, Saha, and Sa. All these are indicating to a distant objects. So, Esha, Eshaha, Etat, Samipe, Saha, Sa, and Tat, Dure, Asti. So, Tat Kim, Tat Sopanam. Etat Kim, Etat Vatayanam. Oh, the slide दृश्यते वा? किमपि क्लेशः नास्ति न? ईश्वरन् महोदय, slide is okay? क्लेशः अस्ति भगिनि। इदानीं सम्यक् अस्ति? उपरि Zoom करोमि। उपरि अस्ति? उपरि नीयति। Take it a little up, a little more. Now? I think yes, that's good. Thank you. Is it okay, everyone? Okay, now? Samyak. Oh. Etat kim. Prathamaha etat kim. Etat samipe asti. Etat kim. Etat bhavanam. It's a building. Etat bhavanam. Tat kim dure asti. Tat mandiram. Etat bhavanam. Tat mandiram. Etat kim. Etat vatayanam. It's a window. Etat Vatayanam. Tat sopanam. Sopanam dure asti. Sopanam stairs. Etat kim? Etat chhatram. Please note down all are Napunsakalinga Shabda. All are Napunsakalinga words. Okay. So etat chhatram. Tat kim? Tat nakshatram. Stars. Okay. Etat kim? Etat kamalam. Here, tat kim? Tat champakam. So, these are Napunsakalinga Shabdaha, and they generally end with bhavanam. For your level, generally a athva e, the words that end with akaraha, ikaraha, generally they are Strilinga Shabdaha, and akaraha with visargaha,
They are Pullinga Shabdaha for your level. Once you advance, this definition doesn't stay there for long time. It's a very broadly speaking that Anapumsakalinga will end as So Bhavanam, Etat Mandiram, Vatayanam, Sopanam, Chhatram, Nakshatram, Agre, Kamalam, Champakam, a kind of flower. I don't know what is Champakam. Hindi we say Champa. I don't know other name for it. Sanskrite Champakam asti. Astu किंचित अन्य शब्दाः एतत् किम् एतत् पर्णम पर्णम इट्स लीफ एतत् तत् मुखम मुखम दृश्यते तत् किम् तत् मुखम क्रीडनकम एतत् किम् क्रीडनकम इट्स अ टॉय some baby's toy tat kim tat chakram it's a wheel here see udaram it's stomach udaram etat kim etat udaram tat kim tat hridayam all these Napunsakalinga. Etat kim etat panasam. This fruit, we are very much familiar with it, but the name is new here. Sanskrite katham vadami panasaphalam athava panasam. It's a jackfruit. Jackfruit is called as panasaphalam athava panasam. Okay. Etat kim etat panasam. Tat kim tat alukam. Tat alukam. Agre gachami. Etat kim etat amram. Amram. Mango. Tat kim tat dadi. Dadinam. Dadimam. Dadimam. Dadimam pomegranate. Kadali phalam. Tat kim tat kadali phalam. Banana. Etat kim etat lashunam. Garlic. Okay. प्रथमः अहं पठामि तत्पश्चात् अहं सर्वे एकमेकं वारं सर्वे पठन्तु एतत् किम् एतत् can you guess what is this Hand fan. hand fan yeah it nowadays you cannot find it anywhere in any house but it was very much essential in olden days when there was no fairly available electricity. So in villages you go, still you have this Vyajanam. Without without these Vyajanam, the people are finding it difficult. So in villages still it is available. But urban, suburban areas, not possible. They are means one day people see only in pictures. This is Vyajanam, hand fan. Tat kim tat kim tat vadatu kopi vadatu Kamalam. Kamalam tat kamalam. Okay, here comes one very different word. Padanshukam. Tat kim tat padanshukam. What does it mean? It's a bottom. Generally, just casually worn dress, padanshukam, and top is karanshukam. Karanshukam is the top, and this is a bottom. Padanshukam, karanshukam. So, etat kim, etat karanshukam, tat kim, tat padanshukam.
So these many words, Napunsakalinga lingani sarve vayam pathitavantah. So one by one we will go. Did you notice that it all the words are ending at ma? Okay, kamalam, pushpam, patram, padanshukam, vyajanam. So they are all Napunsaka-lingani. ओके ईश्वरन महोदय भवान् प्रश्नं पृच्छतु एतत् किम् एतत् हाँ एतत् भवनं भवनम् इत्युक्ते अर्थः अपि वदतु बिल्डिंग भवनं बिल्डिंग या एतत् किम् एतत् मन्दिरं तत् किम् एतत् न तत् दूरे दूरे अस्ति तत् तत् एंड एतत् तत् दूरे दूरे तत् दूरे एतत् समीपे एकत् समीपे एतत् समीपे एतत् एषा एषः सर्वे all three words are beginning with a एतत् एषा एषः all समीपे सः that दूरे तत् दूरे ओके सो अग्रे पठतु एतत् किम् एतत् वातायनं हाँ अर्थः वातायनं समीपे समीपे अस्ति अर्थः कः तथा किम् न वातायनं what do you understand by vatayanam? Unless you understand Mahoday the meaning, it will be difficult for you to remember. Window, that's nice. Okay. एतत् किम् तत् किम् तत् किम् तत् किम् तत् किम् तत् सोपानं या उत्तमम् उत्तमम् पद्मा महोदय भवती किं पृच्छति अनम्यूट करोतु like Saha and Sa, Eshaha, Esha, this is Etat and Tat for Napunsakalingam. Yes, that's right. So, एतत् किम् एतत् सोपानम् अस्तु एतत् किम् कः वक्तुम् इच्छति हरिप्रिया महोदय भवती अनम्यूट करोतु वदतु एतत् किम् एतत् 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 छत्रम् छत्रम् अत्र अत्र किम् अस्ति तत् अर्थः it's an umbrella तत् किं तत् नक्षत्रम् nakshatram. Do you notice how we write chatram and how we write nakshatram? What is the difference? Kaha bhedaha? How do we write chatram? Chakaraha katham asti cha akshara asti cha and ksha here. Ksha. Difference? Veda. Sandhya. Veda. Two words. These are. Yes. So this is ksha. Nakshatram is not nachatram. Chatram is not kshatram. Chatram, umbrella, nakshatram, stars. The words are different. Here, etat kim kamalam champakam. Kamalam is a kind of flower.
And here another flower is Champakam. Astu. Agre. Paranam Mukham. Who is going to ask question? Nidhi. Nidhi Mahodaya. Nidhi Mahodaya अस्ति वा? नास्ति, सा नास्ति. अहं चिन्तयामि. अस्तु. Then who is there? आनंद महोदय, भवानेव पठतु. एतत् किम्? एतत् किम्? या एतत् पर्णम्. उत्तरमपि ददातु. And here तत् किम्? तत् मुखम्. तत् मुखम्. So पर्णम् मुखम्. अन्ते एकः व्यञ्जनम् अस्ति. मुखम् हलन्तः अस्ति. पर्णम् हलन्तः अस्ति. पर्णम् मुखम् व्यञ्जनम् अस्ति. अत्र अपि व्यञ्जनम् अस्ति. एतत् किम्? एतत् पर्णम्. अग्रे पठतु महोदय. एतत् क्रीडनकम्. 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 Toy. तत् किम्? Toy for playing. या तत् किम्? चक्रम्. चक्रम्. व्हील. अस्तु. Who didn't get a chance? चक्रम्. अमरनाथ महोदय, भवान् पठितुम् इच्छति? पठते तु. एतत् पठतु. एतत् किम्? एतत् उदरम्. उदरम्. उत्तमम्. तत् किम्? तत् किम्? तत् हृदयम्. तत् हृदयम्. एतत् अपि पठतु. एतत् किम्? एतत् पनसम्. एतत् पनसम्. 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 तत् किम्? तत् आलुकम्. आलुकम्. उत्तमम्. So please note it down. Makarah, makarah ante, panasam. This is a ma vyanjanam. Makarah, makarah asti ante, all napunsakalinga shabda. Agre gachami. Astu. Kaha Shubhangi. Shubhangi महोदय. महोदय. पठतु. प्रश्नं पृच्छतु. एतत् किम्? एतत् आम्रम्. एतत् आम्रम्. तत् किम्? तत् दाडिमम्. दाडिमम्. Yes. Both the phal you know. Both the phal you know. Yes. तत् किम्? तत् कदली फलम्. कदली फलम्. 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 एतत् किम्? एतत् लशुनम्. गार्लिक. ओके. इदानीं वेदश्री महोदया, भवती पठितुम् इच्छति वा? व्यञ्जनम् एतत् किम्? एतत् व्यञ्जनं न. पुनः पठतु. व्यञ्जनं न. व्यञ्जनम् न. व्यङ् कुत्रापि नास्ति. पुनः पठतु. व्यजनम्. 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 नमान नम्. व्यजनम्. हलन्ते अस्ति. मकारः अस्ति. अत्र स्वरः नास्ति. अतः व्यजनम्. व्यजनम्. एतत् पठतु. कमलम्. प्रश्नः पृच्छतु. प्रथमम्. तत् किम्? तत् किम्? तत् किम्? कमलम्.
तत् कमलम्। एतत् अपि पठितुं शक्यते। तत् किम्? तत् पादांशुकम्। तत् पादांशुकम्। तत् पादांशुकम्। एतत् किम्? एतत् किम्? कारांशुकम्। कारांशुकम्। करांशुकम्। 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 उत्तमम् उत्तमम्। तो भवती जानाति वा? सम्यक् जानाति। एतत् पठतु। एतत् पठतु। पठितुं शक्यते? हृदयम्। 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 उत्तमम्। एतत् पठितुं शक्यते? एतत् किम्? पनसम्। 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 पनसम् इत्युक्ते किं फलम्? जैकफ्रूट। जैकफ्रूट। उत्तमम् उत्तमम्। सो किं वयं पठितवन्तः अद्य? कः, का, किम्। कः पुल्लिङ्गः, का स्त्रीलिङ्गः, किं नपुंसकलिङ्गः। So these are few words which we have to, these are objects. Napunsakalinge, they all come under the Napunsakalinga. So we have to remember ki katham, how to differentiate Parnam, Prinakam. It's a broad distinction between the words, but at least for this level, you can see, you can remember that Makarah asti ante, and Napunsakalinge Makarah asti. Makarah ityukte sarve smaranti va? This is the Vyanjanam asti ante, parantu swarah nasti. Atah we cannot say Kridanakama. We cannot say. How do we say? Hrisva swaraha. Hrisva swaraha agacchati. Chakram, mukham, kim. Okay, kridanakam, parnam. Okay, whereas let's go to the strilinga shabdaha. Strilinga shabdaha atra pashyatu sammarjani. दीर्घ ईकारः, द्रोणी दीर्घ ईकारः, कर्तरी समदर्वी दीर्घ ईकारः। अग्रे प्रदर्शयामि। गायिका आकारः, गायिका, उपचारिका, मधुमक्षिका, तुला आकारान्त, सर्वे आकारान्तः सन्ति। सो आकारान्तः, ईकारान्तः स्त्रीलिंग शब्दाः। एतत् सम्मार्जनी, द्रोणी, कर्तरी, समदर्वी। उपरि गच्छामः। गृहिणी, एतत् ग्र अथवा ग्री, सर्वे कथम उच्चारणं कुर्वन्ति? गृकः ग्रीति means how do you read it? ग्री अथवा गृ? शुभांगी कथं पठति? ग्री अथवा गृ? गृ गृ। सम्यक्। सन्यासिनी, ईकारान्त, जननी, पुत्री। ओके, सर्वे दीर्घ ईकारः। अग्रे गच्छामः। मक्षिका, पिपीलिका आकारान्त, स्थालिका, द्विचक्रिका, ते सर्वे नपुंसकलिंग शब्दाः।
ऐसा, ऐशा का, ऐशा भृत्या, अगेन आकार, आ, शिक्षिका, लेखिका, वैद्या, उपरि गच्छामि, एषः कः, धीवरः, now see the difference, धीवरः, व्याधः, पत्रवाहकः, चालकः, see the how we denote पुल्लिंग शब्दः, how do we write it, चालकः, चालकी, चालका न, चालकः, पत्रवाहकः. If it is a स्त्रीलिंग शब्द we will say पत्रवाहिका, परंतु पुल्लिंगे अस्ति अतः पत्रवाहकः, व्याधः, धीवरः. Okay, here see, नर्तकः, गायकः. So notice all the difference. शौचिकः, कुंभकारः. So विसर्गः अस्ति पुल्लिंग, आकारः अथवा ईकारः अस्ति स्त्रीलिंगः, मकारः अस्ति नपुंसकलिंगः. You can just notice the difference, and if someone asks or you have to identify, at least you can put, if I say kumbhakarah, prashnah prichhatu, so you should know it is pullinga shabdah, then only you would be able to ask the question saha kaha. If you do not know it's a pullinga or strilinga, you will make the mistake of asking wrong questions or wrong saha athva eshaha, you will denote it wrongly. So this pullingah vidushakah, udyanapalakah, archakah. So aha, a athva e, is napunsakalika shabda. Astu. So this is the topic for today. Now tell me, how did you like the topic and how are you feeling? Because I wish to know how you people are getting the subject. Is it easy or finding it difficult? Tell me, Amarnath Mahoday. It's How do easy. you find the It's subject? just- It's easy, na? Yeah. It's When easy. Yeah, not very difficult. Initially 4 to 5 classes, we are going very slow so that you people don't lose the interest. You should, this is all means building your vocabulary. So very basic things. Okay. So, see, Rajakaha. If you do not know who is the who Rajakaha is, or how, you cannot ask the question Saha athva Eshaha. You may end up making mistake. Sa athva Esha Rajakaha. No, that's wrong. Saha athva Eshaha Rajakaha. Astu. So, Ma'am? Yeah. Ma'am, with some of these Yeah. words, it seems you can make it strilingam by just changing it from aha to ah. Like No, it's not Vaidya, always. Vaidya. But not always, but sometimes, right? Because Vaidyaha Yeah. and Vaidya, Yes. like that, or even Loha Karaha, Loha Kara. No, Is it so? no, Okay. no. It's not a The general. It cannot be female applied iron worker. generally. Okay. Generally, we cannot apply this rule, but you find it like this: Vaidyaha, Vaidya, Karmakaraha, Karmakari. Many times you have to put Ikaraha. Many times you have to put Akaraha to change it into Strilinga. A athva E. Now, when you advance in your studies, means by the end of Sasyam,
you will be having very different opinion about how to put these shaha, eshaha, when your vocabulary is really good and strong, then you can make it out, oh, this is like this. Okay. So, yeah. So, Astu. now सर्वे these पठितवन्तः अहं मन्ये सर्वे जानन्ति small things you have to do. Simply note down, and your vocabulary is good. And henceforward, up till now, I was not very much interested to give homework. So, but I think now, because you have come across Bhavatah Naam Kim, from there you started Bhavan, Bhavatah, and Bhavatyah. From there you started, and now Mahoday, Anand Mahoday kimapi vaktum ichhati, Prashna pritchami. Yeah, but So there is Graha Karyam Asti. So I am following this book, right? So I'm not sure if this is visible. yeah, Abhyasa Darshika, something like that. What is the name of the book? Can you please? Abhyasa Pustakam Yeah. There is a difference Yeah. in pages mentioned by Deepak Mahoday to what is written here or what is in this. So I've asked him for whether there is a change in the earlier versions versus what I have recently purchased. Oh. Because for the Eshaha, Saha and Etat, Tat, etc., there are different sections and then the page numbers are not aligned. So I just want to check with the class. Am I following Okay. or should I buy something else? Okay. This henceforward, I will be posting the homework. And because I was having my own exam, tomorrow I'm writing my exam of Sanskrita Bharati. So I was slightly busy. So Shamatam, I couldn't post the homework. So I asked his help. Okay. Henceforward, I will be directly seeing to it, what pages. And if at all there is some confusion, I will make a PDF or a scan and then post it to the WhatsApp. If at all there is a problem in finding the homework. So I'll make it easy, but up till now I was not very active on work. And I'm also a little bit different in thinking about the homework. Homework should be when the basics are covered. Then the homework are much more beneficial. Unless the basic is strong and few questions you know how to ask, then only then your homework comes and gives you real benefit. Okay, but it's important that after every class the homework is given. So homework विषय कक्षा गृहकार्यं विषये किमपि समस्या अस्ति विषय वस्तु विषये topic wise is there any difficulty? Topic wise? Nasti. Asti. So Yes. everybody has I think Anandji, we are following Vakya Vyavara book. I don't know, my background is blurred, so maybe you can't see it. And they have also mentioned Maybe that this every one? home. Yes, This this one, right? Oh. Yes, Mahoday. This Okay. is what we are following, and I think in the every homework also they mention the page number and what is it that they are following, and also in the links I think there is a soft copy. So maybe you can look at it in when the Sasyam 6 classroom itself. Okay. If you are able to access Yes. that, it mentions a soft copy PDF in the form of a PDF. Vakya Vyavara, it is there. So that is what we are accessing currently, if I'm not mistaken. All right. And this is also what Bhagini is sharing is also from that same book. Okay. Shall I show you more clearly? Now you can see. Can you read it? It's okay. Oh, nasty. Okay, I will put Anand Mahoday,
It is also available on all of the sheets. Like if you look at the sheets, there is a PDF of these assignments. So, you go to the student resources, their classroom, what Dhruva Bhakini just shared. There itself. Yeah, Amarnath Mohoday. Vadatu. Yeah, I was just going to say, every time they post the class assignment, on the class assignment, you go down to the thing. Within that, it will say each book, and you can click on it, and it will give you the PDF of that book. I don't know if I can share my screen. Can I share my screen, Mahoday? You may not be I'll able do to it. share the thing because Mahoday is a host. Host. Okay. Yeah. What- You WhatsApp Ganamadhye preshayatu. Then you will get the help. I'll figure it out. Thanks. Okay. So, Agrim Kukshayam, every time we move to the class, a different subject comes up. Maybe another set of questions we will ask. Asti, Santi, Va, Nava, many questions. So this way, Kim ichhamaha vayam sarve sambhashanam kartum ichhamaha. Small sentence. So, यदा अहं पृच्छामि आनंद महोदय, भवतः गृहे के सन्ति? भवतः गृहे के सन्ति? माता पिता अथवा वदतु. मम जननी सन्ति. अस्ति. अस्ति. मम गृहे मम भार्या अस्ति. And for daughters, I don't know. पुत्र्यः. Is it Santi or Asti? If they are more, then Santi. One, then Asti. Two, Santi. And two, then Staha. So different. Dve putri, putryo. Putryaha. Okay. Te vidyālayam gachanti. Mahavidyālayam gachanti. Oh. Astu. So, Amarnath Mahoday, bhavatah grihe ke santi? I don't understand. Bhavatah grihe ke Santi. Who else are there in your home? Your parents. Mama graham. Mama grihe. Mama grihe patni. Putra cha santi. Mama grihe. You said Mama grihe patni putraha bhavanapi santi. Astu. Dhruva Mahoday, भवत्याः गृहे के सन्ति? मम गृहे मम एक पुत्रः, एक पुत्री, एकः पुत्रः, एका पुत्री. सॉरी, एकः पुत्रः, एका पुत्री, मम पति, पतिः अस्ति. सन्ति. सन्ति. द्वे शुनकः अस्ति. Oh, very good. So te द्वौ शुनकौ स्तः. नाम किम्? मम पुत्रस्य शुनकः प्रांशु. कात्यायनी. पुत्री नाम कात्यायनी. and Pranshu. Shunakasya naam?
Evan and Eddie. Oh, उत्तमम्. अस्तु, ईश्वरन् महोदय, भवान् अस्ति वा? अस्ति। भवतः गृहे के सन्ति? मम गृहे मम माता, मम पत्नी। उत्तमम्. सो कः पत्नी पाचनं करोति, भोजनं पचति? सा किं पचति? भवान् कुत्र बेंगलुरु नगरे वसति? चेन्नई नगरे। चेन्नई नगरे. सो किं पचति सा? सांबर पचति, एवं रसं पचति, एवं तण्डुलं पचति, राइस, तण्डुलं, दोशे पचति, so many dishes. अस्तु, उत्तमम्. निधि महोदय, भवत्याः गृहे के सन्ति? इदानीं वयं सम्भाषणं कुर्मः. निधि महोदय, भवती अस्ति वा? नास्ति. ओके, सीता महोदय, भवती अस्ति वा? आं महोदय। भवत्याः गृहे के सन्ति महोदय? मम गृहे मम माता, पिता, मम what do you call husband, madam? पतिः, एकः पुत्रः, एकः पुत्री एका पुत्री सन्ति. सो बालक पुत्रः पुत्री ते विद्यालयं गच्छन्ति? आं महोदय, विद्यालयं गच्छन्ति. अस्तु. सो सुन्दर. अहमपि बहु मीन्स् आनन्दम् अनुभवामि कक्षायां. सर्वे निश्चिन्त, comfortable, be here, be patient. Initially, I think too many things to memorize is difficult for many people. सीता महोदय, भवती कार्यं करोति वा? आं महोदय, कार्यालये. वित्तकोशे कार्यं करोमि. अहं स्मरामि. वित्तकोशो. ओके. सो सायंकाले भवती गृहं प्रति आगच्छति? सायंकाले 7:00 अष्टवादनं गृहम् आगच्छति. उत्तमम्. 8:00 पर्यन्त कार्यालये अथवा 8:00तः गृहं प्रत्यागच्छति. सो यू से अहं गच्छामि. अस्तु. हरिप्रिया महोदय अस्ति वा? नास्ति. निधि महोदय? नास्ति. अस्तु. शुभांगी महोदय? अस्मि महोदय. भवत्याः गृहे के सन्ति? मम गृहे मम माता, पितामही, मातामहः. पितामही इत्युक्ते? पितामही, मातामहः, father's mother. And Matamaha is mother's mother. Mother's father. Matamaha. Matamaha. Tat सम्यक्. So ते सर्वे
सर्वे मिलित्वा बहु आनन्दं कृतवन्तः अहं चिन्तयामि. So, पिता सौदी अरेबिया देशे अस्ति. अच्छा. अनुजा अपि अस्ति, बेङ्गलोर् नगरे अस्ति. भवती कुत्र वसति? अहं हैदराबाद् नगरे वसामि. अच्छा अच्छा, सा बेङ्गलूरु नगरे अस्ति. कार्यं करोति वा? नास्ति नास्ति, पठति. पठति. किं विद्यालयं पठति? विद्यालयं गच्छति? BBA विश्वविद्यालयं गच्छति. ओके. सो बेङ्गलूरु यूनिवर्सिटि गच्छति सा? मणिपाल् यूनिवर्सिटि. मणिपाल्. ओके. सो सा बिस्नेस् एड्मिनिस्ट्रेशन् करोति. आम्. भवती किं करोति? अहं कार्यालयं गच्छामि. विश्वविद्यालयं completed recently. सो भवती इदानीं जॉब करोति? Internship करोमि. Internship. Which किं विषयं पठितवती भवती? Computer science engineering, artificial intelligence and machine learning. Wow, very nice. So, उत्तमम्. So, बहु रोचक सब्जेक्ट विषयः पठितवती इदानीम् इंटर्नशिप. सो किमपि कार्यालये इंटर्नशिप भवति न? किमपि कार्यालये? Artificial intelligence is a newest subject. Everyone is fascinated with this. So, इदानीं sharing stop करोमि. Yeah. So, I think we will do some prarthana shlokan, and I will leave little early today. Mahodaya, I didn't get a chance for Sambhashanam. Acha, Shalini? Shalini? Yeah, sorry. I joined late, but I would love to, if possible. Definitely. Why not? So, Mahoday, see, the Sambodhanam for the ladies is Mahodaye. Right. For male person, Mahodaya. Mahodaya. When we speak in a fast manner, little bit sounds here and there, but it is Mahodaya and Mahodayi. Right. So Shalini Mahodaye Bhavatyaha, do you understand? Bhavatyaha means your, at your place, your place. If you ask me Bhavatyaha, my place, I am asking you Bhavatyaha, your place. So Bhavatyaha grihe ke santi? Mama grihe Mama grihe pati dvo putro cha stah santi. Mama mata api is here nowadays. Api vasati. Asti. Oh, Asti. Yeah, she's sick. So I have so she's shifted with me for a while. So Mama Mata Rugna Asti. Tasyaha arogyam samyak nasti. Tasyaha arogyam samyak nasti. Samyak nasti. Agre ke asti? Ke kaha asti? That's all. Punah vadatu, Mahoday. Punah vadatu. So Mama Grihe
मम गृहे मम पति हम्म, द्वौ पुत्रौ हम्म, माता च सन्ति हम्म, तस्याः आरोग्य सम्यक् नास्ति आरोग्यं आरोग्यं तस्याः सम्यक् तस्याः सम्यक् आरोग्यं आरोग्यं सम्यक् सम्यक् नास्ति। अस्तु, भवती किं करोति? किमपि कार्यालये गच्छति, कार्यं करोति वा? नो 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 ऐ सोरि अहं गृहिणी अस्ति अस्मि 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 नौ इस् वाट् अधुना इदानीं अधुना अहं गृहिणी अस्मि पूर्व काले पूर्वं पूर्वं पूर्वम् अहं एडिटर in a newspaper पत्र समाचारपत्रे एडिटर लेट इट बी एडिटर समाचारपत्रे एडिटर I was, so was is was it आसीत् ओके उत्तमं सो भवती इदानीं गृहिणी अस्मि Yeah, I work from home. I don't know how to say that. Aham गृहे कार्यं करोति गृहात् एव translation is कार्यं करोमि translation is what is translation in Sanskrit is अनुवाद करोमि अनुवादं करोमि उत्तमं सो इदानीं किञ्चित् वयं सम्भाषणं कुर्मः शनैः with you all. I am also learning, so it's not that you only learning here. Sambhashanam ahamapi सम्भाषणं करिष्यामि भवत्याः भवन्तः सर्वे मिलित्वा वयं मिलित्वा सम्भाषणे उत्तमं कार्यं कुर्वन्ति सर्वे कुर्वन्ति अहमपि महोदय अस्तु धन्यवादः शेर् करोमि किमपि प्रार्थना श्लोकान् कुर्मः प्रथमः I have to do that? Yeah, you can do. Just 1 second. Okay. मम सङ्गणकं दृश्यते वा? आं महोदय सर्वे म्यूट् मध्ये तिष्ठन्तु वयं प्रार्थना श्लोकान् कुर्मः you can say Om Sarve Bhavantu Sukhina अथवा पूर्णमदः okay so one of them right okay. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Hari Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om Tat Sat धन्यवादः महोदय पुनः मिलामः सर्वे All the very best to you for your exams. See you next Thank time. you so much. Thank you so much. Okay. पुनः मिलामः नमो नमः पुनः मिलामः धन्यवादः महोदय धन्यवादः